Cyn gyntaf ag byddwch yn cofrestru ym Mhrifysgol Caerdydd, byddwch yn dod yn aelod o Undeb y Myfyrwyr ac yn rhan o gymuned enfawr o 30,000 o fyfyrwyr. Mae Undeb Myfyrwyr Caerdydd wrth galon bywyd myfyrwyr ym Mhrifddinas Cymru. Mae hynny'n golygu bod yr yma i gefnogi myfyrwyr i ffynnu a'i cynorthwyo pan wneud pethau o le. Mae hyn oll o fewn amgylchedd diogel a chynhwysol, lle gall myfyrwyr fod yn nhw eu hunain. Mae Undeb Myfyrwyr Caerdydd yn gyson wedi'i bleidleisio fel un o'r 2 undeb myfyrwyr gorau yn y DY, yng Ngwobrau Dewis y Myfyrwyr What Uni, ac mae yn y 3 uchaf am fodlonrwydd myfyrwyr yn y DY. Oeddech chi'n gwybod bod Undeb y Myfyrwyr wedi arwain gan fyfyrwyr? Bob blwyddyn rydym yn ethol swyddogion sy'n raddedigon ddiweddar, neu sy'n fyfyrwyr presennol sy'n cymryd amser allan o'u hastudiaethau i gynrychioli materion a syniadau sy'n bwysig i'n haelodau, sef chi. Dyma eich swyddogion sabathol ar gyfer eleni, a gallwch ddysgu mwy am ei gwaith ar cardiffstudents.com. Rydym hefyd yn ethol swyddogion ymgyrchu. Mae rhain yn rholer rhan amser wedi cyflawni gan fyfyrwyr sy'n gwirfoddoli ochr yn ochr a'u hastudiaethau. Maent yn cynrychioli grwpiau ac yn cynnal ymgyrchoedd sy'n buddio myfyrwyr. Dyma swyddogion ymgyrchu eleni. Gallwch ddysgu mwy a chysylltu â nhw drwy wefan yr Undeb Myfyrwyr. Rydym wedi ein lleoli yn Cyteis ac ar gampws Parc y Mynydd Bychan. Os ydych yn Cyteis, rydym ar blas y parc, gyferbyn ar prif adeilad. Gallwch ddod o'n hyd i ni tu ôl i ganolfan bywyd y myfyrwyr. Gallwch hefyd gan mynediad i'n adeilad yn Cyteis o Hales Ynghennydd, drws nesaf i Abacws a gorsaf dref Cyteis. Os ydych ar gampws Parc y Mynydd Bychan, ewch drwy adeilad Cochrane i lolfa IV a gwelwch Undeb y Myfyrwyr ar y chwith.